C'est Béné, on se retrouve pour le 20e épisode de Dragon Ball Z Kakarot. Donc allez, dans cet épisode, on va faire la rencontre de Cyborg qui va être très important pour la suite. Donc allez, c'est parti. Donc allez, épisode numéro 20 de DBZ Kakarot. Donc ça y est, Vegeta Super Saiyan. On va affronter CD9. Il va falloir l'éclater. Super Saiyajin to natta ore ni kanau mono nado inai. Sa... Ikuzo. Allez. Pour le battre. 9. Allez, super. Pour pouvoir. Vegeta. Activé. Ah, il absorbe, ok. Allez. Ok. Dommage. Ça va, ça sort pas trop mal pour l'instant, ouais. Et... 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 Oh, ça va, si le combat est pas trop compliqué. Juste faire attention quand il fait l'absorption d'énergie. Pour qu'on se fasse pas. Qu'on se fasse pas prendre. Allez. 11 000, il reste. Ouais. Et... Oh non, il est coupé. Allez. Oh. Allez. Ça dégage. Magnifique. 19 est vaincu. Oh, super, niveau 40 pour ce Vegeta. Très bien. Très très bien. Kurae! Koitsuga Super Vegeta no Big Bang Attack da! Heh!
随分とエネルギーを使ってしまった。俺を倒すなら今がチャンスだぞ。かかってこいよ。貴様がいくら想像以上に強くても、その程度では人造人間には絶対に勝てんぞ。逃がさんぞ。俺も行くぞ。人造人間の最後だけでも確認したい。俺も行く。僕も。分かった。だが戦おうとはするな。お前たちの手に負える相手ではない。奴は岩場に姿を隠しているはずだ。見つけたら知らせろ。いいな。さらなる脅威、未知の人造人間たち。あの人造人間、思ったより頭が回るようだ。ゴハンたちからは見つけたという連絡もない。念のために直接聞いてみるか。OK, donc on est avec Piccolo. Qui を感じることができるのは厄介だな。Il y a une quête secondaire là-bas. Oh, mais ça doit être. Ouais, ça doit être autre chose. Ok, on va aller voir. Donc, déjà, il y a. Il y a là. Un Shinan. Et ouais, c'est vrai qu'ils ont pas. Ils ont pas de ki, donc c'est compliqué à les repérer. Les cyborgs. いたか、クリリン。ダメだ。岩場にうまく隠れてやがる。はい。Ouais, compliqué à les retrouver. C'est compliqué. Alors, on va aller voir là-bas. ザコンはいるようだな。Allez. C'est qui là? Vegeta? Vegeta? やつはどうした?あの野郎、思ったより素早い。ouais, je sais. ouais. ah, y'a, ok. une arme comme ça, c'est cool. d'ailleurs, je vais.Je vais voir s'il y a des trucs à améliorer pour Piccolo. C'est vrai que j'ai pas pensé depuis. Ok, il faut faire les entraînements. Ok. Ok. Ouais, c'est vrai. C'est vrai, c'est vrai.Ouais, j'ai des entraînements à faire avec Piccolo. Ok, on verra plus tard les entraînements. On va parler à Sangwan. Ok. これでは仲間を呼べまい。ではエネルギーをいただくぞ。ごはん。来てくれ、人造人間が。ピッコロさん、あっちだ。このまま死んでしまえ。なぜだ、あいつに見つかるわけは。くっ。助かったぞ、ごはん。クリリンさん、ピッコロさんに先祖。
Allez, c'est parti, Piccolo contre le Docteur Gero. C'est là. Fais gaffe à ses observations, lui. Il va se faire absorber. Ouais. Niveau 37. Ok. La force de la meilleure est quand même pas mal, Piccolo. Il faut pas attaquer avec les... Ça sort pas mal. Ça va. Pas trop trop dur. Faire attention. Ah, enfoiré. Okay. Ouais, il a pas trop pris non plus. Ouais, c'est vrai. Ouais. Complètement d'accord avec toi. Complètement d'accord avec toi. Ok, allez. Ouais. Ouais. Ah, enfoiré. Oh, vas-y. Oh, le casse-cou. C'est qui est chiant. Il a repris 100 000. Oh là là. Allez. Ouais.
C'est mon absorption. Moi je reste trop longtemps auprès de lui. Et 50 000. Il reste. Ok. Ok. C'est pas évident, hein, le docteur Gero là. Oh, ça va, c'est bien passé. Okay. どういうことだ。みんな一体何と戦ってるんだ。己ピッコロまでもがここまで力を上げていたとは、とんでもない誤算だ。帰るしかない。研究所に。本来の歴史では俺たちは全滅させられるはずだったが、未来は変わってしまうようだな。ん？やっほー！今だ！貴様らには絶対に勝ち目はない！17号と18号が今に貴様らを殺しに来るぞ！何？にゃー！母さん！トランクス、トランクス、トランクスだと。俺のガキと同じ名前だ。未来から来た。そうか。大丈夫でしたか。お前あの時の、わざわざ来てくれたのか。はい、あなたたちの応援をしようと思って。しかし奴は一体。あの人形野郎、煙に紛れて逃げやがったか。クソ。なぜ奥さんや子供を助けようとしなかったんですか。くだらん。俺はそんなことに興味がないんだ。ここに来る途中、破壊されていた人造人間を見たのですが、あなたたちが戦っていた人造人間と俺の知っている人造人間とは違っているようです。だったらあいつは何だ。大した問題じゃないんじゃないか。歴史がちょっと変わってるとか。ねえ、さっきの変なジジイが人造人間だったの。え、そうですよ。あれは多分ドクターゲロ本人よ。科学者の本で写真見たことあるもの。多分生き続けたくて自分まで改造したんだと思うわ。そんな。前に俺が過去に来てしまったことで歴史そのものがずれてしまったのか。奴が17号と18号と言っていたな。そいつらがお前の言う2人の人造人間だろう。教えろ、そいつらの特徴。はい。17号は長い黒髪の少年です。首にスカーフを。18号は可愛い女の子タイプ。服装は俺みたいな感じです。お、女の子タイプかよ。ブルマ、ドクターゲロの研究所の場所がわかるか。奴は必ずそこに戻るはずだ。確か北の方の山じゃなかったかしら。洞窟を改造した研究所って噂があったはずよ。それにしてもレッドリボン軍のお抱えだってのは知らなかったわ。なるほど、ドクターゲロが研究所に戻って17号と18号を目覚めさせる前に
破壊してしまおうというわけだな。俺はそんな臆病なことはせん。真っ先にこの俺の手で片付けてやりたいだけだ。いけません。研究所を見つけたら人造人間が動き出す前に破壊すべきです。もしそれが間に合わなかったら孫悟空さんの病気が治るまで戦いを避けるべきです。カカロットを待つ必要はない。この俺もスーパーサイヤ人になったんだ。同じスーパーサイヤ人ならあんな奴より王子の俺の方が数段強いに決まっている。邪魔はさせんぞ。確かにスーパーサイヤ人の力を得た今のベジータなら人造人間たちを片付けられるかもしれん。俺もスーパーサイヤ人になれるんですよ。だが奴らにはかなわなかった。俺も行きます。嫌な奴だが二度とお父さんを死なせやしない。お父さん？お父さんって言ったの？どういうことかしら。もう黙っていても意味はない。教えてやる。あいつの名はトランクス。父はベジータ。母はお前だ。つまりあいつはお前が抱いているその赤ん坊の成長した姿だ。へえ、そうだったの。やっとわかったぞ。あいつもスーパーサイヤ人になれたわけが。どうやら人造人間は動き出す前に破壊した方が良さそうだ。お前たちも俺と一緒にドクターゲルの研究所を探してくれ。うん、そうだな。はい、ブルマさん、お父さんにこのことを知らせておいてください。もし早く病気が治ったら来てほしいって。いいけど、どうやって知らせるわけ？壊れちゃったのよ、飛行機。ご飯、お前が連れてってやれ。人造人間の方は破壊するだけなら俺たちだけで十分だ。はい、では気をつけて。よし、行くぞ。必ずベジータより先に見つけるんだ。おう。急げ。人造人間が動き出す前に研究所を見つけるんだ。Bon, allez, on va aller continuer. Lac de glace de Darlinge. Let's go. Allons-y. Ah ouais. Après là, il filme. Je sais pas. Il en fait souvent. J'ai jamais vu.17号と18号が動き出したとしたらベジータが勝てると思うか。さあな、今は奴らが動き出す前に破壊できるよう祈るしかあるまい。人が少ない北の山中に研究所を作るとは。ドクターゲロというのはよほど人が嫌いのよ。C'est la première fois qu'on est dans ce zone. J'ai jamais vu. わからん話ではない。 OK. この近くだ。なんだ。海の親であるこのわしを。よく言うぜ、勝手に改造した分際で。もう一度言う。ここに迫っている孫悟空の仲間たちを倒せ。命令だ。命令だってさ、17号。俺たちは俺たちのやりたいように動く。貴様なんぞの命令に従ってたまるか、クソジジイ。まただ。何が起こっているんだ。行くぞ。これですっきりしたな。ねえ、あれ何？よう、お前の動くところは初めて見るよ。ナンバーは？16号。16号か。なるほど。俺たちより前のタイプか。16号だと？16号なんて、俺は知らないぞ。あいつらが。ドクターゲロの言っていた
人造人間か。トランクス、お前が言っていた人造人間はあいつらで間違いないか。はい。ですが、あのでかい16号は知らない。何？少なくとも俺の時代にはいなかった。あんなやつどうなってるんだ。どうなっていようと関係ない。俺にやられる人造人間が増えただけだ。そういえばドクターゲロは？あいつなら死んだ、今さっきな。え？さあ行こう。行くってどこに？ドクターゲロの言いなりになるのも尺だが、俺たち人造人間もとりあえず目標が欲しいからな。まずは孫悟空を殺しに行く。16号、お前ももともと孫悟空を殺すために作られたんだろ？そうだ。よし、なら決まりだ。あいつらどこへ？まさか悟空地に行くつもりじゃ。だってドクターゲロの目的は悟空をやっつけることだろ。そんなことはどうでもいい。この俺を、このベジータ様を無視しやがって。Comment il va le NXR? On va ou quoi? L'attaque spéciale Big Monk de Vegeta est désormais disponible. Ok, on se bug encore. Bah écoute, ça va. Il est toujours sur DBZ. C'est quoi que je voulais faire, personnage? Ouais, cet après-midi. Exact. Eh oui. Big Bang. Ça, c'est une sacrée attaque, ça. Je suis en platine, putain, t'es bon. Hein. T'as été bon. Était bon. Voilà, moi je le platinerai pas, mais bon, je pense que j'en ferai pas mal. Allez, parti. Yo, mada konna tokoro de uro uro shite yagatta to wa igai datta ze. Kisama ra, kore kara doko e iku tsumori datta no ka kikasete moraitai na. Son Goku no tokoro yo.殺しにね。やはりそうか。だが行くことはできんな。この俺が貴様らを片付けてしまうからだ。サイヤ人というのはどうも自信過剰だな。半端なやつほどそのプライドのせいで早死にすることになる。人形のくせにガタガタ抜かしやがって。どいつからだ、ガキか、女か、デクノボーか、それとも3匹まとめて片付けてほしいか。そうだ16号、あんたの力が見てみたいし、やってみてよ。断る。俺の相手は孫悟空のみだ。つまんないわね。じゃあいいわ、私がやる。大丈夫ですかベジータさん。ちっ、もう来やがったか、鬱陶しい奴らだ。これからベジータは18号と戦うんだ。邪魔はさせんぞ。なんだと。とはいえ見てるだけってのもつまらないか。仕方ない、お前たちの相手は俺がしてやろう。ってわけだからさ、こっちは1対1で思い切りやろうよ。ふん、言っておくが俺は女だからといって手加減はせんぞ。Allez, c'est parti! Et oui! Ah, il faut aller chez le coiffeur un petit peu. Allez, c'est 18. C'est 18, si je me souviens, elle était pas évidente à battre. Je me souviens bien, on va voir. Hein. Ouais, c'est toujours le cas. Ah, je me souviens, c'est 18, j'avais galéré à l'époque.
On va voir. On va voir. Bon, après, j'ai des soins et tout. Hein. Des soins, donc. Big Bang, c'est sacrément puissant. Là, là. Et je suis en train de l'exploser pour l'instant. Ouais. Vraiment, sur les DBZ, je m'en souviens, Dr. Gero, j'avais galéré. Il fait que absorber l'énergie, c'est chiant. Ah, pour l'instant, ça va aller. Ça va aller pour l'instant. Ah. Oh, c'est ça. Oui. Allez, 86 en FK, c'est pas mal. Ouais, c'est pas mal du tout. Moi pour l'instant ça va, je n'en sens pas trop mal. Ouais. Ah, ça aussi. Oh. Oh, les casse-couilles là, ça y est. Dire quoi? Où c'est que tu aurais fait ça? Ouais. Alors, dès que tu prends le coup, tu... Ben après, je sais pas. Je sais pas, ça dépend quel jeu et tout. C'est. Faut te dire. Oh là là, il casse tout. Oh là là. Pourquoi t'as fait que ça, je me gâte, quoi. Ok, fini. Ouais, c'est bon, c'est bon. C'est fait. C'est good. Je l'ai éclaté, c'est 18. Omotte mo minakatta yo. Anta ga koko made tatakaeru nante sa. Atama ni kuru ze. Kerotto shite yagaru. Demo, mou genkai mitai da ne. そろそろ終わらせようかな。心配するな。ドイツもまだ生きている。早くセンズってやつを食わせてやるんだな。さて、行くとしようか。ねえ、あいつらに孫悟空の居場所を聞かなくていいのか？心配ない。自分たちでじっくり探すところが面白いんじゃないか。ふーん。あんたってガキっぽいよ、17号。そうか？別にどうでもいいけど。後で町に寄ってよ。さっきので汚れちまったから新しい服が欲しいんだよ。ま、いいだろう。待て、ま
ってくれ。なんだ、何か用か。お前たちの目的は一体何なんだ。とりあえずは孫悟空を倒すことだ。なぜだ、なぜ悟空を狙う。こいつはただのゲームなんだ。孫悟空はこの世で一番強いんだろ、人間では。そんなことはやめてくれ。って言っても無駄か。無駄だ。俺たちは孫悟空を殺すために作られた。だそうだ。そんなことより早く倒れている連中に先祖を食わせてやった方がいいぞ。死んでしまう。じゃあね、バイ。みんなを助けなきゃ。先祖のことを知っていて見逃したとは、俺たちなぞ殺すまでもないということか。よせ、おんじゃない。放っておくんだ。やつはスーパーサイヤ人になり、絶対の自信とプライドを取り戻した。それがあそこまでやられてはショックが大きいだろう。フリーザさえやっつけたこのトランクスですら手も足も出せなかった。はっきり言うぞ、孫がいくら強いと言っても絶対に勝てっこない。とにかくお前たちはまず孫悟空の家に行って、やつをどこか別の場所に移すんだ。あれこれ考えるのはどちらにせよ孫悟空の病気が治ってからだ。そうだな。でピッコロはどうするつもりなんだ。さあな。どうしたんだピッコロのやつ。あっちの方角は。そうか、やっぱりあいつ最後のとっておきの手段を使うつもりなんだ。なんだその最後の手段というのは。あっちの方角に何があるかわかるか。あっち。さあな、思い当たらんが何があるというんだ。神様んちだ。神様の、どういうことだ。俺はナメック星で最長老さんに聞かされたんだ。神様とピッコロは二人にさえ別れなければサイヤ人にだって負けはしないって。つまりピッコロは神様と元通り一人にナメック星人の戦士に戻りに行ったんだと思う。では神様はいなくなってドラゴンボールもなくなってしまうんじゃないのか。ああ、だけどピッコロか神様が殺されてしまえばどっちにしてもなくなっちまうんだ。それだけあいつが追い詰められるほどとんでもない敵だって感じたんだろう。いえ、ベジータさんはどうするつもりなんでしょうか。もう隠す必要なんかないぜ。お前がブルマさんの抱いてた赤ん坊の成長した姿だってのはもうみんな分かってんだ。知らないのは父親のベジータだけさ。え、そうでしたか。すいません。別に謝ることないだろう。俺は一旦チャオズのところへ戻る。再び雲行きが怪しくなったら駆けつける。わかった。俺たちは悟空を連れて無天老師様のところへ行くよ。孫に伝えておいてくれ、無理するなと。ああ。Ok, il y a toujours des bugs en sortant de cinématiques, c'est fou. Bon, je vais arrêter l'épisode là, donc je vous dis peace.